Is mis gur Cox agus tamach lechaport eile is síl eile srán nua atá ag teach go TG Ceir chola ar daon ag go cuiichlog. Fuair me amach go bhfuair me port eile nar bhí me sa rang mata le mo chara agus is cuiinlam an lá seo ar núscara se inné tháinig an text isteach ar WhatsApp agus bhí mis fáilrad cíns wa mála agus dús mar Ciar and then brandla me ar my phone agus bhí cinál text am bháim agus thosa me cuioine beag nach sa rang mata. Ba gweil gorí a fannachlinn don ché trí seach na eile? Gwilgurí. An seo? No way, Dad. Tá sé fad socrí le Garadín. Gan fiú leabhart na dasach. Ní rah an támán. Happy me an deis. Cá gurmad iad fiú. Is bhí cálín óg de bhanam eile é agus tá eile ag sú go mór leis a saoracha ag dúir ceol agus póg áhhaid bochail ach an sinar thocrníad Gwilgurí a thógáil tá an phlean ar fád sin. Cinál catas néir agus howlinn si gohfuil saoir fad mísa agus nach mai sin ná na sprochanna a bhíici a bhaint amach ach feicimid cecha náirí na hí. Tá maithair eile básaí agus tá a dhead cinál ag tógáil na páistí leis féin si eile an tin cálín sa teach tá birdstorthir aici rón an atání sinne agus líam atání sóig an nahí agus bín si gúnaí tuairteara go líam agus si cinál an banatí bhfuil said. Is as an spidza me, so táneart cleachtam ar Gwilgurí agus a Ghaeltacht agus tá sreacht cinál cusa le híal héin ar bhealach ach tá sé difriú le an am céan mar gur character difriú atá intí agus tá si difriúil chum héin agus tá bhfuil said sprocní difriú le go bhréittein ach bhíorman guitar ólam se so rinne me cleachta ar an guitar chola ige hééis bheith tafad don lár fad, so bhain me an tanna bheits agus tá conne leis a guitar cos tá sé fós á chasam agus a chaint sam chola ige.